Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 3 de Secret of You, Amor a Primera Vista, basados en el libro. ¿Estás mirando a la doctora Falada? Doctora? Sí, la doctora Falada está aquí para estudios especializados. Es dermatóloga muy popular. Todos quieren cortejarla porque es muy hermosa parecía cierto, ya que la doctora parecía demasiado ocupada para tomar su momento para sí misma. El balcón de la lujosa mansión ofrece una apreciable vista del cielo nocturno, un respiro del ruido y la música del interior. Estando solo aquí, ¿no te sientes sola? El saludo llegó con una sonrisa que sorprendió a la niña al contemplar el paisaje mientras le entregaban un vaso de jugo de naranja. Aún no tienes 20 años, no deberías beber alcohol. ¿Cómo lo sabe, doctora Falada? Llámame lada o doctora, como prefieras. Entonces la llamaré doctora si le parece bien. Se intercambiaron cálidas sonrisas y se encontraron miradas llenas de cariño. Para la bella doctora, ella siempre sería una niña pequeña, ya que sus palabras a menudo le recuerdan que todavía era joven y tenía mucho que aprender. Pero, de alguna manera, estando uno cerca del otro, se encontraron compartiendo historias y risas. Si te sientes sola, tienes que venir a verme de inmediato. Bueno, promesa, promesa. El tintineo de vasos selló la promesa a pesar de que acababan de conocerse y estaban fijos en la Bella Doctora, tal vez influenciados por el alcohol, lo que hizo que la Doctora Falada pareciera más accesible y provocó que su corazón latiera como nunca antes. La Bella Doctora tomó un sorbo de su bebida con un gesto contenido, haciendo que el corazón de la espectadora se acelerara nuevamente cuando los ojos de la Doctora Falada se encontraron con los de ella. Su sonrisa insinuaba que sabía lo que tenía en mente. ¿Por qué me miras así? ¿Es culpa mía por mirar a una persona hermosa? Para nada, pequeña. Ya soy mayor. Yo no soy una niña. Espera hasta que tengas veinte años. Por ahora eres mi pequeña, ¿de acuerdo? Quizás la doctora Falada no se dio cuenta de que las palabras como estas hacían que el corazón de la joven latiera con un ritmo extraño que nunca antes había sentido. La impresión crecía tan rápidamente que la joven comenzó a dudar de sus sentimientos por la bella doctora Falada. ¿Será esto amor a primera vista con otra mujer? Los ojos cansados de la doctora Falada se cierran mientras se recuesta en su silla en la sala de examen. El penúltimo paciente del día ha sido atendido y ahora solo queda el último paciente cuyos detalles aún tienen que revisar. El agotamiento exige un descanso para sus ojos. Decir que la doctora Falada está físicamente cansada sería inexacto cuando su corazón conoce muy bien la fuente de su fatiga. La cruel mujer salió del hospital hace dos días y ha estado tratando de mantenerse fuerte, sin querer comprobar ni preguntar más. ¿Cómo puedo dejar de pensar en ti? Las suaves palabras parecen recordarle que su corazón anhela a alguien. La cruel mujer todavía tiene una influencia significativa en su corazón. Incluso si lo guardas en lo más profundo, cuando te encuentras y te vuelves a acercar, el corazón a menudo recuerda los momentos en que ambas éramos felices. El amor todavía existe, aunque alguna vez causó un gran dolor. Doctora Falada, su paciente programado ha llegado. La voz de la enfermera la devuelve a la realidad. Estoy lista. Por favor que entre. La puerta de la sala de examen se abre de nuevo, pero esta vez los dulces ojos de la doctora Falada se abren con sorpresa. No es solo la famosa manager que entra, sino alguien más que estaba en sus pensamientos. Por favor, tomen asiento, dice en tono tranquilo. Tratando de que los que están en la sala no sepan cómo su corazón late diferente al ver a la bella actriz que siempre la mira con esos ojos suplicantes. Doctora Falada, el día de hoy traje a Air para que examinara su salpullido.